Диныр динщи, мэкӏуэдыжыр, жызыӏахэр дэнэ кӏуэжа? Къурӏэнрэ зэчыррэ зыкӏуэцӏылъ дыуэ зехьэным узыхуишэ ӏуэхущӏафэ ӏейхэр. Япэрауэ, ар зезыхьэм абыкӏэ арэзы мэхъури, езыр зытебжэнуи зэчыр еджэнуи мэщхьэхыж. Етӏуанэрауэ, дыуэ зехьэным абы кӏуэцӏылъ Алыхьышхуэм и псалъэхэм пщӏэ хуомыщӏыжу уещӏ. Псалъэм папщӏэ, ар уилъу псыунэм ущыщӏыхьэм, хьэмэрэ къыпкӏэщӏэлъу ущыжейм деж. Ещанэрауэ, абы Алыхьым нэмыщӏ узелъэӏу мыхъун уигу зыпызыщӏэ ӏуэхугъуэхэм, хьэмэрэ дыуэхэм, сурэтхэм е бжыгъэхэм, фӏэщхъуныгъэ нэпцӏхэм, къэгупсысахэм я бжэр зэӏуех. Еплӏанэращи, дыуэ зепхьэным Къурӏэн кӏуэцӏылъ пэтрэ ар зымыда я зэхуэдэ ӏуэху еплъыкӏэм хохьэ. Хьэдисым къызэрыкӏуэмкӏэ, дыуэ зезылъхьам Алыхьым ӏыхьэгъу хуищӏащ, хьэмэрэ зыгуэрым зызыпыщӏар абы щыгугъыу аращ.